Merhabalar, nasılsınız? Dilerim her şey yolunda gidiyordur. Şimdi beraberce güzel bir bluza başlıyoruz. İpim böyle karışık renklerden oluşan turuncunun tonları. Çok tatlı ipek gibi bir İtalyan merserize. Tığım 4 numara. Kollarda değişecek, size haber vereceğim. Şimdi ben en bedene göre örüyorum ve 81 zincir çekeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Sizin de bedenlerinize göre daha sonra hesaplamalarımı yapıp zincir sayılarını söyleyeceğim. Zincirlerim 9'un katları olmak zorunda. O yüzden kendinize göre ayarlamanızda 9'ları hep düşünerek hesap ederseniz çok iyi olacaktır. 9 tane sayıyorum ve geri dönerek bir tane tığımı alarak ikili trabzan şeklinde ilk sıramızı 2 zincir, 2 tane alttan atlayarak üçüncüye batıyoruz. İkili trabzan şeklinde tüm bu sıramızı bu şekilde doldurup geliyoruz arkadaşlar. İlk sıramı yaptım. 6 zincirle yukarı çıktım arkadaşlar. Ben 81 zincir çektim. 51 santim olarak örmeye devam ediyorum. Şimdi ikinci sıramızda tığımızın başına alıyoruz. Tekrar ikili bir trabzan yapıyoruz. Ve yandaki boşluğa tekrar bir ikili trabzan ve tekrar bir ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki trabzanıma bir trabzan yapıyorum. Bu yuvaya da 2 tane ikili trabzan yapıyorum ve trabzanımın tepesine tekrar ikili trabzan yaparak ilk motifimi oluşturmaya başlıyorum. 2 zincir çekerek diğer motifimi yapmaya devam edeceğim. Bu sıra böyle devam edecek arkadaşlar. Diğer sırada buluşalım. Buraya kadar her şey yolundaysa 3 sıra bu şekilde yapıp tekrar buluşalım. Şöyle birazcık yükselteyim. Ben şu sırada anlatmıştım ama yanlışlıkla o videoyu silmişim. Zaten sürekli tekrar eden bir örnek. O yüzden hiçbir şey kaçırmadık. Şimdi bu sırada devam edeceğim.
6 zincirle yukarı çıktık. Ve bu sıramız bizim filelerden oluşuyor arkadaşlar. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Ve 2 tane atlıyorum. Aynen başta zincirde yaptığım gibi trabzanımı yapıyorum. Ve 2 tane atlıyorum. Sondaki trabzanıma batıyorum ve yine iki zincirimi çekerek devam edip gidiyorum arkadaşlar. Bu kadar kolay ama çok güzel bir örnek. Basit ama şık şeyler kalbimi çalıyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki birazcık daha kaldırırsam acaba hepsi sığacak mı alanıma? 2 4 6 8 9 tane sığdı benim bedenime arkadaşlar. Şimdi hesap edin. Ben en bedene göre yapıyorum. M beden yani. 1 2 3 bir de şunu sayıyoruz. 4 tane arkadaşlar. Şuradan 3 tane daha eklemeniz gerekiyor şuraya. Yani toplamda 1 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 tane daha zincir yaparak bunun bir büyük bedenini yapabilirsiniz. Veya small yapacaksınız. Hemen şu kadarını yapıyorsunuz. Şuraya kadarını yapıyorsunuz arkadaşlar. Böylece kaç tane sığıyor o zaman? 2, 4, 6, 8 tane sığıyor. Bir üst bedene 10 tane, daha üst bedene böyle bedenlerinizi hesaplayabilirsiniz. Veya kız çocuklarına yapıyorsanız eğer arkadaşlar, kız çocuklarımızın küçük bebeklerse henüz bebeklerin biliyorsunuz göbeklerden ölçü alınır. Göbeğini ölçüp ikiye bölüyorsunuz göbek bölümünü ve artı 2 ya da 3 ekliyorsunuz biraz bolluk olsun diye. Ona göre hesap ediyorsunuz. Eğer genç kızsa da yine onun da göğüs bölgesinden alarak bu işlemi devam ediyorsunuz. Bir sonraki sıramızda yine aynen şurada olduğu gibi trabzanımızın tepesine batacağız. 2 tane ortasına batacağız. Tekrar trabzan, tekrar 2 tane ortaya trabzan, tekrar trabzanın tepesine trabzan şeklinde 7 adet ikili trabzanımız olacak ve 3 sıra yaptıktan sonra tekrar bu sıramızı yapacağız. İşlem hep böyle devam edecek. Bölümünde ve yaka bölümünde tüm detayları veriyor olacağım. Tekrar buluşalım. Bluzumuzun omuzlar bölümüne geldik arkadaşlar. 7 tane kutucuk yaptık uzunluk olarak. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Kalçanızı örtecek şekilde de yapabilirsiniz. Daha uzun yapabilirsiniz veya crop şeklinde daha kısa da yapabilirsiniz. Her türlü uzunluğa, genişliğe elverişli bir model. Sayılara dikkat ettiğiniz sürece bir problem çıkmayacaktır arkadaşlar. Şimdi omuzlarda önce işaretler almamız gerekiyor. Önce köşeleri alıyoruz. Ve sonra da bizim omuzumuzu oluşturmasını belli edecek bölümlere alıyoruz ki fazla örmeyelim. Sökerek, örerek fazla zaman kaybetmeyelim. Şimdi hemen anlatmaya devam ediyorum. Şunu da yapalım. Evet. Arkadaşlar, şu filemiz
devam ederken şuraya tekrar kutucuktan yapacağız. Aynı şekilde burası da böyle. Bu bluzumuz önden başlıyor. Omuzlar yapılıyor. Sonra yakayı yapacağım. Ön taraf yapılacak. Arka ve ön bütün şeklinde çıkıyor. Daha sonra kolları da üzerinde öreceğim. Sizinle beraber omzumuzun detaylarını çalışalım. Köşemizdeyiz. 6 zincirle yukarı çıkıyoruz ve dönüyoruz. Aynen bu noktaya kadar geldiğimiz gibi örüyoruz. Yine ikili trabzan yapıyoruz kutucuğumuzun içerisine. Dördüncüyü trabzanımızın tepesine. Tekrar ikili trabzan. Ve tekrar trabzanımızın tepesine batarak kutucuğumuzu bitiriyoruz. Şurada bir iplik problemi var sanırım. Onu şöyle trabzanımın içerisinde toparlayayım. Evet, oldu. Çok katlı bir ip olduğu için öyle ufak tefek problemler olabiliyor. Onları öyle topluyorum. Buraya bir adet boşluk, 2 zincir ve bir trabzan yaptım. Tekrar dönüyorum. 6 zincirle ve aynı bölümü örmeye devam ediyorum. 7 trabzanımız vardı burada. Yine 2 zincir. Yine köşedeki zincirimin içerisine batıyorum. Üçüncü sırayı da örüyorum ve ipimi koparmıyorum. Omzumuzun bir tarafında ip taktık arkadaşlar buraya. Bir sıra gittik, geri geldik, ipimizi kopardık. Şimdi şu işaretlerime de artık gerek kalmadı. Şimdi diğer omuzumuzdayız. Bunu da şöyle göstereyim size. Birazdan şöyle, sanırım şu an sayıyor. Evet. Burada da arkadaşlar koparmadığımız ipimiz vardı. Şu köşede şuradan örerek geldiğimiz ipimiz vardı. Bir sıra geldik, geri döndük ve üçüncü sırayı yaptık. Burada ne yapıyoruz? Şu ipimi de çıkarayım. Görüyorsunuz ne kadar güzel çıkıyor. Şurayı sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane kutucuğumuz var. 20 çarpı 3, 60. Ama şunları birer tane trabzanın olduğunu çıkarıyoruz sağlı sollu. Ben 58 tane zincir yapacağım arkadaşlar. Şurada da başlamıştım ama sökeyim. Şu an kaç olduğunu hatırlamıyorum. Burası bizim yakamız olacağı için sayısını denk getirmemiz lazım. O yüzden sizin yaka bölümünüzde kaç tane kutucuk kaldıysa sayıyorsunuz. Şu trabzanlarımızı birer tane, bir buradan bir diğer taraftan çıkarıyorsunuz. O kadar zincir yapıyorsunuz. Benim 60'tı. 2 çıkarttım, 58.
Evet, 58 zincirimi de yaptım. Şöyle zincirimi düzenliyorum arkadaşlar. Düzgün gelmesi gerekiyor. Çünkü bunun üzerine yine biz şu kutucuklarımızdan yapacağız. Minik kutucuklarımızdan ve sonra örneğimiz olduğu gibi devam edecek. Tığıma ipimi doluyorum ve şuradaki köşeye batıyorum ve bir trabzan yapıyorum. Şuranın ikisinin aynı eşitlikte olması gerekiyor arkadaşlar. Sık iğne ile batmadık, trabzan ile battık. Şu bölüm ve şu bölüm bizim omuz bölümümüz, şuralar ön ve arka yaka bölümümüz. Devam ediyoruz aynen. 2 zincir, yine trabzanlarımın üzerine batarak karemi bitiriyorum. 7 tane trabzan. İşleme aynen devam ediyorum arkadaşlar. Bluzumu döndürdüm ve şuradaki trabzanların aynısını ikişer zincir, bir trabzan, ikişer zincir, bir trabzan şeklinde buraya da yapacağım ve aynen şuradaki 7 tane karem vardı, şu karelerim 7 tane yaparak ön ve arka bölümümüzü bitireceğim ve devamında buluşalım. Şurada etek ucumuzda, bluzumuzun etek ucunda ipi koparmadan önce 3 metre kadar falan bir ip kesiyorum. Şöyle minik bir yumak yapıyorum ve şöyle elimde parmaklarımın içerisinde dolayarak yumağımın üstünde bu ipimi sıkılaştırıyorum. Bu sonra benim ne işime yarayacak arkadaşlar? Bu sonra bizim bu bedenimizi ön ve arka bölümünü birleştirmek için buraya iplik taktığımızda çok fazla düğüm olacak. En azından bizi bir koltuk altına kadar götürürse, bir de kol ucundan kopardığımızda koltuk altına kadar gelirsek çok güzel temiz bir dikişimiz olacak. Şimdi kopardığımız ipi şu iğnemizin olduğu yere takacağız ve örgümüze devam edeceğiz. Artık koldayız. Kol evimiz için bluzumuzu arka ve ön bedenini ikiye katladık. Omuz zaten tek karecikti. Onun ortasından işaret aldık. Öne ve arkaya doğru 20'şer santim işaretleyerek kol evimizi hesapladık. Şuraya ipimi takacağım arkadaşlar. Düğüm atayım. Ve aynen bedende yaptığımız gibi önce 6 zincirle yukarı çıkıyorum ve aynen devam ediyorum.
Kolların çok geniş olmaması için 3,5 numara tığ kullandım. Tabii ilk sırada işlemler biraz zor olacak. Çünkü burası bizim örgümüzün yan tarafı. Benim aldığım örnekte burada file yapmışlardı arkadaşlar. Kolu file ile bitirmişlerdi. Ama ben bütünlük olsun istediğim için kolu da böyle kareler yaparak devam edeceğim. 7 tane trabzan yapıyoruz. Yine aynen devam ediyorum. 2 tane zincir, 7 trabzan şeklinde şuradaki diğer kol oyuntusu işaretime kadar, koltuk altıma kadar devam edeceğim. Git gel şeklinde. İsmi fakir kolmuş kıyafetin. Şöyle dirseğin biraz altına kadar örmeyi düşünüyorum ben. Bunu istiyorsanız uzun kollu, istiyorsanız kısa kollu şeklinde de yapabilirsiniz. Kol bitiminde buluşalım. Ben kolumu fakir kol yapıyorum. Dirsek altında biten, dirsek ile el bileği arasında kalan bir boy. 5 tane kare yaptım ve en uca da bir adet ikili trabzanlar yaptım. Aralarında ikişer zincirler. Şimdi burayı tüm kol ucum boyunca sık iğne yapacağım ve daha sonra kolumuzdan itibaren bluzumuzun yan dikişlerini yapacağız. Ve orada ipimi koparmadan bluzumun etek ucunu aynen şu kolda olduğu gibi tüm etek ucu boyunca sık iğne ile bu şekilde bitireceğim. Daha sonra yakayı da bu şekilde bitireceğim ve başlıyorum kolumdan kol altıma doğru tığlamaya. Bu arada bir tane zincir çekiyorum. Yine kafesimden geçiriyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar trabzanlarımın tepesine batarak bir sık iğne yapıyorum. Bir ekleme yapmak istiyorum. Kol uçlarını ben kolu 3,5 ördüğüm için 3,5 numara tığ ile yaptım ve kolu koltuk altına geldiğimde 4 numara tığımı takarak yan kenarları, ön ve arkayı 4 numara ile devam ettim. Etek ucumda yine 4 numara ile devam ediyorum. Etek ucunu yaparken bir trabzan tepesine 2 boşluğa diye yaptım. Ama benim bu bluzum bel hizasında bitiyor. Beli birazcık iniyor. Kalçama kadar inmiyor. Eğer bu bluzu kalça hizanıza kadar indirdiyseniz kalçanızı sıkıp sıkmamasını kontrol ederek devam edin. Yaptığınız sık iğnelerin her bir boşluğa 2, trabzana bir şeklinde yaptığınız sık iğneler eğer kalçanızı sıkıyorsa orada boşluğa 3, trabzana bir şeklinde toplamda 4 sık iğne yaparak devam edin. Ve hep ölçerek devam edin arkadaşlar. O kadar işten sonra giydiğinizde dar gelmesi bir süre emeğinizin boşa gitmesi anlamına gelecek. O yüzden lütfen ölçe devam edelim. Yakayı şöyle yakından çekeyim size. Önce 4 numara ile tığladım. Olmadı, çok bol oldu. Söktüm, 3,5 ile tığladım. Yine bol oldu. En son 3 ile tığladım ve giyerek denemeler yaptım her seferinde. Şu an bu benim istediğim yaka. Siz de lütfen yakayı deneyerek giydikten sonra karar vererek bitirin. Çünkü kutucuk sayısı yakanın genişliğini etkiliyor. O yüzden böyle deneye yanıla söke söke istediğim genişliğe ulaştım. Bluzumuzun kol ve yan dikişlerini yaptığımız
bu birleştirme tekniği böyle birazcık bir kabartılı bir görüntü arz ediyor. İstiyorsanız bunu buharlı ütüyü değdirmeden buhar vererek birazcık ütüleyebilirsiniz. Veya nemini aldığınız ütü beziyle üzerinden geçebilirsiniz. Bana soruyorsanız ben ütülemiyorum bunları. Yıkarken de şöyle yapıyorum. Genelde bu tür örgüleri ben elimde yıkıyorum ve daha sonra bir tane ince yapılı çamaşır torbasının içerisine koyuyorum ve torbayla beraber asıyorum. Hani bu çamaşır yıkarken ağzını büzdürüp makineye attığımız çamaşırlar var ya, o torbayla güzelce asıyorum. En güzeli elde yıkamak, torbayla kurutup kurumaya yakında güzelce alıyorum torbanın içerisinden. Bir havlunun üzerine düzgünce dikişlerini falan düzelterek seriyorum. Zaten bir 10-15 dakika içerisinde kuruyor. Öyle kullanmak emeğinize yapacağınız bir saygı bence. Yazık, göz nuru döküyoruz. O kadar el emeği veriyoruz. Bu iplerimize o kadar paralar veriyoruz. En önemlisi de zamanımızı veriyoruz. Biraz kıymetli olduklarını bilerek hareket etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Herkesin kendi fikridir artık. Ne istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Merhabalar arkadaşlar. Bu projemizi de bitirmiş bulunuyoruz. Bluzumla karşınızdayım. Evet efendim, ipimiz İtalyan merserizeydi. Fakir kol isimli modelimizi yaptık. Gönlümüz, aklımız zengin olsun, kolumuz böyle olabilir. Şimdi yakamız aslında dikdörtgendi arkadaşlar. Bayağı genişçe oldu bende. O yüzden ben 3 numara tığ ile tığladığım için birazcık daha böyle toplanmış gibi duruyor ama benim çok hoşuma gitti. Kollarını da tığladık. Etek ucunu da tığladık. Şimdi efendim modelimizin asıl önemli noktası. Başta da belirtmiştim size arkadaşlar. Modelimiz 9 zincir üzerine kurulan bir model. Ve şöyle şuradaki görüntüyü ekran kaydı yaparsanız, bir fotoğrafını çekerseniz çok faydalanacağınızı umuyorum. Hani bugün kendinize örseniz bile ileride çocuğunuza, kardeşinize, annenize veya herhangi birine hediye ördüğünüzde buradaki sayılardan faydalanabilirsiniz. 9 zincir kısmını da lütfen özellikle çekin. Ve bir de ben şöyle bir şey yaptım. Bunu da neden yaptım arkadaşlar? Önü 4 numara ile örünce biraz geniş oldu benim gözümde. Kol içini ölçtüğümde çok geniş gelir diye düşünerek kolu 3,5 no tığ ile ördüm. Yakayı da az önce de gösterdim. 3 numara ile tığladım. Bunu ben mecburi yaptım. Çünkü yaka olması gereken yerde değil. Böyle düşük omuzlu bir yaka şekline geldi ben giyince. Siz de öyle durmuyorsa siz normal tığınızla tığlayın. İpim İtalyan merserize. Göstereyim. Şöyle 2 kat ördüm arkadaşlar. Bir de şöyle yumak yapmıştım. Kalınlığını size şöyle göstereyim. Şöyle 2 kat karışık renklerden oluşan çok güzel parlayan bir merserize iplik. Ben bunu yaklaşık bir 650 gram almıştım. Hala bu kadar var. Bir bluz daha çıkar. Görüyorsunuz. Yarısından daha az gitmiş. Yaklaşık olarak arkadaşlar az önce ölçtüm. 325 gram gitmiş benim bluzuma.
Bunu da şöyle kenara aldıktan sonra söylemediğim ne kaldı size? Şuraya şunu da yazayım. 325 gram. Evet. Evet, modelimiz buydu arkadaşlar. Yakası böyle dikdörtgen gelen bir yaka. Göbek deliğimin bir 3-4 santim altında biten bir bluz modeli. Kollar dediğim gibi hemen dirseğin altında biten bir model. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolsuz da yapabilirsiniz, kısa kol da yapabilirsiniz, uzun kol da yapabilirsiniz. Hatta benim aldığım örnekte orijinali bunun kollar fileydi arkadaşlar. File şeklinde şöyle şuraya kadar örmüştü. O buraya kadar örmüştü. File şeklindeydi. Öyle ördüğünüzde daha da az ip gidecektir. Ama ben bütünlük olsun istedim. Fileyi başka bir şekilde örmeyi düşünüyorum ben. Size anlatabileceğim her şeyi anlattım diye umuyorum. Dilerim faydalanacağınız bir model olur. Bir de şunu da belirtmek istiyorum benim gibi düşünen insanlar için. Ben böyle karışık desenleri genelde kışın severdim. Yaz için hiç kullanmamıştım. Ama ilk kez kullanmama rağmen çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti ve başka renklerinde sipariş verdim. Beraberce yapacağız. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.